Beres dah. Orang kantor udah pada selesai makan. Sekarang giliran kita live TikTok nih. Halo guys. Ayo guys, siapa lagi yang mau nyumbang guys? Yang beli pertama gratis es teh panas dan jus bandeng. Ayo, ayo guys. Ayo, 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 tap-tap layarnya guys. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ente mau ngapain baru datang kita Rino? Orang kantor baru aja selesai. Lah, ini kan warung aneh. Oh iya, kirain dia aneh. Emang kenapa bang? Macet. Apa yang kejebak macet bang? Daripada kejebak masa lalu.